Tinini kahani angkha border par Pakistanni tei ang o story no swkangni video rok bo rijak jara ani daily videos rok nai tongnai subscriber rok to saimannai tei naya rok hingkhe saimanglak phaidi hingkhe teisa saimanlainai o video no tui omo angkha real story. Tinini kahani khwnamani yagolo norok bo kuno dino khano biswas khlaimanglak je omo haibode kuno dino ongui man hinui. O kahini norok uansuknani nangnai naimani yagulo je amsuk bode borok tolao klai man hinui. Nijini sakni nangmano pura khlaina naiui bo amsuk tolao klainai hinui kuno dino uansukui manya borok no. Phaidi hingkai bisi yang ayang kok sayakari video ni main point o tanglainai. Pakistan Karachi o kaisa jaga tongo Niyaktabad hinui 31 October 2011 ni salo tei sairikni sanja digio Kabristan ar jagani samung khlai tongnai rok joto kuthum laijak kaisa jagao hingkhe khoroksa borok Kabristan digini khapgwmui phaika lengman lengsa kirijakmani kahai khe o borok pal achugui tongmani jagao belai kheno bini saksori kwlaijak tei kirijak bo bini mwkhang. Tei a borok kolom tei sra khe amsuk khe kirijagui tongkha je bini khuk bai phano se kok sawui manya kwlaimani bagui bo Kabristan paisingo simi yaksorui phunugui tongkha. Hingkhe a borok pal khe tongui tongnai mak sammangpurui uansuka Kabristan paisingo kuno mungsa swk wngkhana hinui a borok no haikhe kirijagui khamung phaimanugui borok bo kisa kirijakma hai wngui thangkha. Tamni hingkhe kaisa hingkhe Kabristan borok kwthwi rok no phopmani sokmani jaga tei se hor abagui borok bo kirijak kha. Haibano borok eklogi pal khlaiui bisingo thanani bagui uansuklaikha tamo wngkha hinui. Tei je a borok kirijak tei khabrum phainai bono bo twlangui thangkha borok tam ong hinui tei kirijak tei khlaiui no a borok bo je jagao direction phunugo ar jagao thangui no sogui kha. Aro thangui nugui kha Kabristan o je phopjak ar jagani coverni kaisa faisingni part khulokjak tei kaisa faisingni hingkhe kwmajak tei mangkwthwini saka o je eid ni slab rijak tongo aborok bo kwmajak ar jagani. Amorok no nukmani yagulo bo a borok rok uansugui manliya je omo tamo situation hinui. Aboni yagulo kheno bujiui manya wngkhe a borok no swngkha tei a borok jephru kubui kok saui khwnarika. Aboni yagulo kheno a borok rok no khwnamani yagulo o kirijagui satainai sawui tongnai bono jolimani mokol bai nasilai tolaikha tei bo ar jagao ha kisilui bujakha. Tei ar jagani no khoroksa borok police rok no bo inform khlaikha logi no jate aro rogo de bui togui kuno mungsa swk wngui thangno hinui hingkhe police rok bo swrapsani yagulo kheno aro phaiui sokphaikha. Police bono arrest khlaiui police rok bai twlangui thangkha tei police jephru a borok no pustash khlaio. Afuru bo pura kahani poilani hoite sawui khwnario police rok no. A borok sanai bumung wngkha Mohammad Riyaz. Bo hingkhe Pakistan ni Sargodha o tongnai borok. Sargodha ni simi bo income kwrui naitugui rang arjinani lama naitugui Karachi o phai sokphaio. Ar jagao phai sokpaimani yagulo kheno bo kuno mungsa swk jagao income khlaiui rang de aji mano hinui yang ayang thangui naitugo. Tei jora o chikon mikon samung mangkha hingkhe a samung no khlaiui no bo kisa misa bo rang manui tongo. Kuno jagao hingkhe mistri rok ni samung rok khlaio rajmistri tei buinaro jogali rok phiaba bo regular samung manya wngui tongkha a jorao phano. Tei haikhe mang bo koyekdin katokha saljak hingkhe bajira bumungui khoroksa borok bai malaikha tei bo bai dol kaham bo wnglaui thanglaikha borok. Bajira hingkhe ar jagani no kaisa Kabristan tei a Kabristan o bo borok rok phopnani tukha hingkhe hakor khurui ar jagao bo phopnani tei a Kabristan ni blai rok no saaf khlainani bini samung sitra rok no khibnani. Bajira bai malaimani yagulo Riyaz bini je problem tongmani joto kok no sawui khwnarika bahaikhe bo samung manya oro phai sokpaikha tei oro phai sokpaimani yagulo bo samung kaham manya hinui samani yagulo Bajira sakha himdi ang bai Kabristan o thangui samung khlai tongmano tei aro hingkhe regular no samung ma khlaio hinui. Tei haikhe bono Kabristan o twlangui thangkha samung khlai rinani bagui.
haike Rias ar jagao jora kolokma rok moi kabrastano samung khlai tongkha. Rias te bini a dol ni kani kasaro tabuk hingke tebo korak kaglaya dol wngwi thanglaikha. Aboni koekdin ulo kheno Rias kaisa kok notice khlaika je bajira ni thanio je pro mang kwthwi bwrwi rokni tukha hingkai kutung kutung afro phobwi kalang kahangke bini joto nokni borok rok thangwi paimani yagulo kheno o bajira kaisa side ni hakor no khurui a bisingo habwi thango tei srapsani yagulo khina hakor bisingni ongkhorwi teisa haino hai phobwi rio a kabarno. Omo haike mang sal kolokma romwi bo bagira no naichomwi tongkha tamni bagwi bo omo hai samung khlai tongkha hinui. Salsa hingkhe bo bwkha kwrak khlaiwi swngnani naikha bagira no je nongka boro haphabwi tam khlai tei tam khlaiwi ongkhorwi phai hinui tei borok khorok ni hingkhe belai kheno best friend kwrak wngwi thangma bai bagira bo Rias no sanani naikha joto kubui kok. Rias no bo bini logeo omo hai samung tangnani bagwi saka tei Rias bo bai no omo hai samung tangkha. Aboni yagulo kheno borok khorok nei partner tabuk hingkhe omo hai samung tangma jagao hingkhe notice khlaika salbrum no mang kwthwi tubui phaio a kabrastan no phopnani bagwi hingkhe borok notice khlaika o mang kwthwi tubukmani bwrwi de chwla hinui haifano borok hingkhe amsuk kosto khlaina nangya siniwi thango je Muslim samaj o bwrwi abo khebo chwla thwikangkhe bwrwini uporo hingkhe chador o jate bwrwi hinui saimano twijkhe haike borok amsuk kosto khai naitungnani nangya bwrwi hinui phobwi kalangmani yagulo kheno borok khorokni habwi omo haike samung sitra tanglaio mang kwthwi bai abobo. Phiaba borok omo hingkhe khel khlaio je di word ekta duita kahaio mang kwthwi tongmani oborok no hingkhe khel khlaia phiaba je sari 5ta 4ta 5ta 6ta amo kahaini bisingo tukha hingkhai amorok bai simi se borok tomung sitra tongnani naio. Omo haike mang borok khorok nei mililaiwi samung sitra tanglaikha hingkhe bagira hingkhe omo khlaimani logi o bini hamya bo tongo je bo nongo chao chwak nongo drugs nongo amo kahai phiaba nongte ding balok rorok wngwi bini saksori kebel hamya wngwi salsa hingkhe bo o swngsa no yakarwi kalangkha afuru kheno Rias saichungno wngwi tongrukha bini twi crime partner thwi thangma bai bo a jorao khai saichungno. Salsa hingkhe Rias omo hai salbrumni samung kahai no khlai tongmani jorao hor digi 7ta 8ta digi kahaio bwrwi khoroksani mang kwthwi no ar jagao phobwi kalangmani yagulo salbrumni kahai no bo ar jagani it rok norwi hapmani phiaba a bwrwi hingkhe kisa joda no wngwi tongrukha agini sai. A bwrwini mwkhang a jorao belai kheno kwchung tei bua rok mwnwijak kahai. कितने मुर्दों के साथ ये कर चुके हो? ये 48 रात हो गए 48 Achomsa mwnwi rekha a bwrwi tei bini mokol bo kwchung pohor kahaike chwngwi tongkha tei omo kahai khunu dino nukya achomsa omo hai nugui rimani bagwi Rias belai kheno kirijakha bo wansukka omo ba thangwi thangkana bwla eba kheba boat khakana hinui gana guni bo kunu nugya karwi wansuya karwi bo khaprokmui direct a borok palo sogwikha amsake kirijakha aboni yagulo kheno joto kok kubui kok nukjagwi khwnawi phaikha. Afuru kheno borok pal khebono bulaikha tei police rokni yago yafarwi rohorkha.